nzianlou bam e, khatni kalat suai zat mak ge, Ringhpouc ta thuan o, twna aniu meic guay, lwmloumei guay ta Ravguangc lat rui tarian e. Kachang e, Ravguangc rui aniu guay ta nzianlouna bam e. Dawla nunc, kahu nunc tei nzianloumei tei luai mak ngam mak, asei ni aniu guay ta nzianna zaylouna bam e. Tei nzianlou bammei tuang Ravguangc tuang zauzian paan e. Kumna meic guayna Ravguangc ta thuan kuna, thuan kuna, mi tuang mung ganv hei meic guayna tat kai tho twmei tei kumna salou nimei tuang the. Gulouna bammei guay khou chuzaenghmei, akhatni neihlamei kaluaimei tei padikmei sw diu. Kumna taw thu aniu nowsuan mung tuang duan tei aniu tat kai khang sw di khou. Heikumna bridal march tei aniu guay nai puni the. Taw hei nowpouc khatni nowpei kanei ni heikumna samdan bam the, kummei zaeng khou na reyliangmei khou swna nowpouc ta ravkai lungc khou akhatni mi tuang hu khou kabam samdanlouna bam bam khou hei gulou padiu khang kawmei tuang the. Nowpei tei ni kalum khou, meic guayna nowpei tei talu kanei ni thei, mei talu kamei tuang bam khou tei, meic guayna taw di khou. Nowpouc khatni nowpei kanei tei pu khou, pu dinglouna bam the, kumna taw thumei guayna thuan peilu tei suan cham khou, hymdaih lu kasei phay saruk ringu sanai, Holy Matrimony, niw khou. Ravzaenglammei ravsuai tei T H Dai Deacon rui puan laaloumei sw di the. Meic guayna Ravguangc ta tuang sw sw. Tingsaengzaeng ringc bammei, ntaw ni aniu le bam cham bammei, aniu lwm bammei, ramh guayna thay ngam pary, how ngam pary lwm bammei, Ravguangc, nang tuang sinmei tuang zauzian ta nang tuang thu e. Isei hei Poubauhmei, aniu rui nzianmei, aniu taw swmei zaeng thang, aniu taw swmei pou zian riu nai ti hei, kham thanlou swan, swan pat khang, Poubauhmei kaganv tingsaengna kaikhunc rui, aniu phuamling rui huayneyloumei tei, Poubauhmei Ravguangc aniu tuang huayneymei guay tei nang dawlou isei kum tuang le ta zaeng gay tuang nang pat tuang saimei, nang rui tiguang tang dat khang ni Poubauhmei kum tuang the. Mi tuang program tuang duan kahak hei Poubauhmei Ravguangc, aniu rui sakhwang sw bammei, khang pou sw bammei aniu tuang minister, khatni manager, khatni mi tuang program bam khou ra sa sw bammei, guayna hei Poubauhmei ta kai sam the. Mi tuang duan guayna khou hei Poubauhmei Ravguangc ni pang khou nang guang bam, mi tuang program hei laatowmei tuang bam ganv hei swlou khang, guang bammei congregation na sa guayna khou ni sw kanianmei kham ngammei kum nang nai lam na, mi tuang program hei taw kahawm na guang mak sam, ni pang khou nang guang bam na kan kai pau, mi program tuang guang kai pau, saengzaeng kham kan sang kham, guay hei, aniu lwmmei kaipouc Poubauhmei Jisu ringhmei zanc, aniu zanc khou hei guay hei guang na lwm na tuang the. Amen. Ravguangc khou, aniu tuang program duan guay hei asilou the, kumna aniu ta suan kei puni the. Ntaw hei riuloumei tuang lasa, saloumei tuang ganv hei puni, mi guang khou, kamei pou guang khou, tina mei guayna khou program ni sin tow na bam the, tow na sin tow ni na bam e. Sei tuang thau bung pou hei Reverend Siniang Kamei, Pastor Singai Namdai Baptist Church. Mei rui na thau bung pou swna, now suan tuang tanduan tei kamei rui na talou puni the. Kumna mi tuang bung hei zaylouna bammei hei, ding bammei, ai rui na kumna zaylou puni the, Joseph Phaumei, Pastor Kamgailong Baptist Church. Kumna taw thu, thuanc kumei lasa salou nimei, oh sorry, riuloumei lasa salou nimei pou Dazu Daihmei, kakhang kaganv tiilou the. Mathiuna ta gaymei tuang thuan. Kaikhunc riak thangc rui, mathiuna guayna ta riuloumei tuang latsa welcome swlou ni e. Sei tuang chakhwang swnuhmei minister, khatni chakhwang champou swnuhmei, special invitees, khatni nam khou bammei, meic guayna, akai kaikhunc tuang, now suan tingmei khou, kataanv kataanv sinmei chu nai bam sini, khatni kandih cham chu sina bam sini, khatni churina bam sini, akai tuang now suan khou suaihiam nei tinlou khang guangna bammei, meic kathuicna ta Khrista zanc khou rui riulou pu tuang the. Nangniw ruc khou ni Ravguangc tuang chuzaenghmei khatni neihlamei tuang suaihiam tei tiiloumei sw kan diu. Kumna nangniw mathiuna khou, Pu Ravguangc tuang suaihiam tei tiiloumei sw kan diu. Kaikhunhmei ni nangniw tuang suaihiam khatni nangniw tuang ravsuai tei rigunna bam ni the. Tuang ku the. Kaikhunc biak thangc rui, meic guayna ta riuloumei tuang kumna sa suina salou the, kumna thuanc ku the. Ravguangc zanc khou neihlamei tuang, nzianmei tuang, riuloumei tuang latsa, meic guayna ta salouna riulou the. Kumna aniu taw hei, thukmei tuang kaganv tei kumna ta kei puni the. Mi kiu thu, Nowsuan Thoumung tei aniu thukna, meic guayna, dungcna dungcna, zaucna zaucna, meic guayna ni sakhi sw cham khou twmei tei meic guayna khou loumei tuang the. Taw thu, Nowsuan Thoumung tei Thoumung pou Reverend Simeon Kamei, Pastor, Singairandai Baptist Church kamei ruina, kage naimei tei, kaganv piulouna talou di nang kakhou silou the. Gaymei lou thuan. Sei, Ravguangc tuang zauzian, akhatni Ravguangc rui nzianloumei tei, mi tuang bam kahak khou hei, aniu guanglouna how the. Sei tuang mung hei, meic guayna rui thay e. Aniu rui nzianmei meic tow swmei, Pou Jonathan Danmei, khatni meic tow swmei, Lu, Pou Zianliu Thaymei, kanei ta kaikhun pambi than suanlou khang, nthanmei, nowsuan, nowpuimei tuang program talou khang, khatni mi tuang bam khou hei aniu meic guayna kadam lan cham khang guangna bam tuang the. Ravguangc tuang plan, Ravguangc ruina kasiamhlou kamei hei aniu tei kamei ganv khou aniu phaeng tang ngam mak ge, how tang ngam mak ge. Ki kanei ta pui tuang bunglungc khou kasiamhlou mak khou ruina, damclou mak khou ruina, heikumna kaikhun tampi swna lungccham kandiu, lungc kariu kandiu twmei tei Ravguangc ruina kanei ta damclou mak khou kasiamhloumei tuang program tei, sei aniu meic guayna mi tuang bam khou guangna witness sw bam tuang the. Khatni aniu meic kaguayna kumna how bam tuang the. Kanei khang ni suaihiam gayna kumna laatowmei tuang program sw puni, meic kambuna guang bammei meic kaguayna khang ni kumna suaihiammei gayna laatow puni, laatowmei ni sw kandiu twmei tuang lat bammei ni kumna salou ni tuang the. Kumna aniu nthanmei tuang nowsuanmei twmei hei, Ravguangc ruina institute swloumei, Ravguangc rui lingthauloumei the. Ravguangc ruina lingthauloumei tuang taanv tei hei aniu phuamling rui ni, mi di, kaluaina kumna taanv keyna bammei tuang e. Mi kiu thu phuamling khou, ngana khat swna, tuna khat swna, kaikhun tampi suan nimei khou hei, kanei khou hei nthanmei tuang nowsuan hei suanlou nuh makmei, pumzu suanlou nuhmei, pumzumei hei phuamling tuang riak thei layna notification hei kumna tiimei hei phuamling tuang riak the. Heikumna zaeng rui na sei hei meic tow swmei nai Jonathan khatni Pou Zianliu kanei ni hei nthanmei tuang nowsuan hei suanlou nuh cho, suanlou nuh mak cho twmei tuang hei lam khou hei phuamling ruina notification hei kumna pat the. Patpui ganv khou ganv khatna rui sini suanlou nuh mak ge twmei tuang complaint hei kumna guang mak khe. Na mi tuang notification hei guang makpui zaeng rui lou key the. Kumna zaeng ruina kanei di hei nthanmei tuang nowsuan hei suanlou nuh the twmei tuang phuamling tuang recommendation hei ni kumna abaanc khou kumna guang tang the. Mi tuang recommendation thei layna, mi tuang authority tuang thei layna kumna sei tuang nowsuanmei tuang taanv hei kumna tat key puni. Kumna zaeng ruina phuamling ruina kanei di hei nthanmei tuang nowsuan hei suanlou nuh the twmei tuang recommendation hei guangmei le kazauhna, nsei hei, heikummei tuang program khang nthanmei tuang nowsuan hei suanlou khang kawlou tina, guangna bam gaymei congregation meic kaguayna rui ni, mi nei di hei phuamling rui recommend swmei lungc khou hei aniu ni Ravguangc zanc khou ruina nuh ding the twmei tuang lianmei swna, guang bammei kaguayna ruina zat baanc tei recommend swmei swna, khatni nuhloumei swna kumna zat baanc tei zay thaulou khang congregation meic guayna khang pai sw ai the. Okay, lou tu tho. Meic guayna ruina phuamling tuang recommend swmei khatni meic guayna ruina kumna nthanmei tuang nowsuan hei suanlou nuh the twmei hei kumna lian the. Hei zaeng rui aniu now swan taanv hei kumna takei khang sw khou, mata khat aniu pibun kailou e ti tuang nai ti tei, aniu mi tuang taanv hei taanv thau pibun khou ram khou tiilou khou, i guayna pibun kailou e ti tuang nai tei mata khat ram sw hian ni khou, Zianmei Ravguangc, ngampri rimeipu Poubauhmei, nang ta daihna thuanc ku e. Sei hei meic tow swmei Jonathan Dammei, akhatni meic tow swmei lu, Kazian lu thaymei, kanei ni hei Poubauhmei, kanei tuang pui tuang bung lungc khou Ravguangc nang rui damclouna, swan saimei tuang bamna, maansei tuang pumluan khou, thuy dikmei tuang pumluan khou kasiamhlouna, damclouna, makuat maluatna, Poubauhmei, tisaeng tidailouna, taw hei Poubauhmei, maansei swmei tuang hiangrian khou mapung phamei tuang, kaikhunc tampi luan nuhmei tuang, chabuan tuang panty heikumna Ravguangc nang rui tiilungc tangcloumei khou hei, kanei ti hei kaikhunc tampi swna heikumna lungc kandiu twna, Poubauhmei, nang rui damclou khwanmei tei, kasiamhlou bammei tei Poubauhmei taw thu aniu mik rui witness sw the. Kummei zaeng rui Kaipouc Ravguangc e, kanei ti hei suanloumei tuang taanv, akhatni suamloumei tuang taanv hei, Poubauhmei, nsuanmei nang bam hei rui taanc puni. Ravguangc, nang rui nang bam ta tingchamlouna taanc cham rui chamlou. Kumna Poubauhmei, taanvmei kathui, samei kathui hei, Poubauhmei Ravguangc nang hym khang pilouna, taw khou rui thauna Poubauhmei, guaypui nganvmei lungc khou nang rui khalouna nang suaihiamlou kadiu khang, duan guay hei tiguloumei le kazauna, thuanc kuna kalumna huayney le suaihiamlou o. Amen. Kai the, kumna taw thu, aniu now swan taanv hei kumna ta thau khang kumna sw khou, zauzianlouna, nowpou akhatni nowpei kanei tei, kanei tuang ding bam khou ruina dingthaulou tho, dingthaulouna, pheykamv khat kanei pu biak thangc tei heikumna tat talou khang zaengmei tuang the. Kumna, ai ruina, nangnei khou, mi tuang latding hei heikumna katiilou ni e, halou ni e. Nzianlouna, nangnei tuang lungning khou ningna kakhanna bammei lungning tei lat swna, Ravguangc ma khou, akhatni congregation mei kaguayna ma khou, heikumna thanna tawlou khang, heikumna zaenghuaymei tuang the. Kumna ai mi tuang latthan hei reyliangmei khou, nowpou khou heikumna than puni, heikumna than pi gay khou tei, lungning sing thangc ruina, muang khou ruina, nguay, heikum ni the twmei tei kumna sa ndauhlou khang zaenghuaymei tuang the. Reyliangmei khou nowpou khou heikumna than ni e. Pou Jonathan Dammei, nang lu Pouzianliu Thaymei ti hei, nthanmei nowpu swmei tuang panty khou lungcchammei now khang la ni tha. Theihmei rui tii ntam mak san, swnu swnbaeng kaipu sini, ntumei baihmei ta ning dat makna, katana nang panty kham swna, nzianna champouna khatni kungna lungcham ni tha. Nguay lung ni the. Kai the, mi tuang latthan tei, nowpou swmei ruina heikumna lungcham ni the twmei hei, lungning khou kakhanna bammei tuang lat tei, Ravguangc ma khou, khatni guangna bam gaymei, Matthew congregation ma khou heikumna dawlou khang the. Mi tuang latryan tei, kumna lungngam khou Ravguangc suaihiam gayna tiiloumei sw kan diu. Mi tei kumna, nowpou tuang, bandaw biak thangc dingna bammei, mangui kapuimei zakum phungna bammei, meic tow swmei, lu Pouzianliu nang khou ni mi tuang lat hei kumna thanlou ni e. Nang lungning sing thangc ruina, Ravguangc ma khou khatni congregation, Matthew ma khou lungning thanna heikumna dawlou pu o. Lu Pouzianliu Thaymei nang ni, Pou Jonathan Dammei ti hei nthanmei nowpu swmei tuang panty khou lungcchammei gaanv khang la ni tha. Theihmei rui tii ntam mak san, Swnu suanbaeng keipu sini, nganvmei baihmei ta ningdat makna, katana nang panty khang swna, nzianna champouna khatni kumcna lungccham ni tha? Guay lungccham ni the. Thuanc ku the, nowpey tina ni, heikumna, heikumna lung ni the twmei tuang, lungning khou kakhanna bammei tei, muang khou swna, Ravguangc ma khou, meic guayna ma khou heikumna, sa dau khou the, mi tei piu ngam khang Ravguangc suaihiam gayna naimei sw kan diu. Mi tei le kazauhna taw hei thukmei tuang marriage vow twna, now swan latryan hei, nganvmei nowpou le nowpey khou hei thukmei tuang latryan hei heikumna taw dat khang sw puni. Mi tuang latryan hei nowpou pu ruina reymei swna nowpey khang tii puni. Kumna, hei ti luai kani tuang nai ti tei nowpey ruina ni nowpou khou, heikumna mi tuang now swan latryan hei thukmei swna heikumna laa puni. Heikumna laa nimei hu khou hei, taw thu, nang nai mi tuang marriage vow now swan latryan hei, laa makmei hu khou laa punimei khou hei, khat le khat zauc tei kumna puan danglou pu o. Kumna zauc, zauclouna khat le khat khou mi tuang latryan hei heikumna laa thau puni. Heikumna nang nai tuang zat baan tei heikumna zay suklou pu o. Nowpou pu ruina, nowpey pui khou mi tuang latryan hei, Ravguangc ma khou khatni congregation kachiu ma khou masalou ni, mi hei athei lay sa kaluailou khang e. Mi tuang now swan latryan hei athei lay sa kaluailou khang e. Kumna gaymei ruina, nowpou pu ruina nowpey pui tuang zauc paan khou tei heikumna zauc bunglouna, zauc suilouna, zauc bunglouna mi tuang latryan hei heikumna athei lay sa kaluailou pu o. Ravguangc khatni mathiu ma khou ai rui latryan sw e twmei thu, Pou Jonathan Dangmei ai rui lu, Pou Zialiu Thaymei nang ta phuamling rui suanloumei now swna laa ni the. Asei khou rui thauna theihmei rui tii ntam mak san, si khou ni, gay khou ni, neihla khou ni, ryanra khou ni, swnu khou ni, rari gay khou ni, nang tana apanty khang swna nzianna lung ni the twna nang khou ai rui latryan sw e. Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw kan diu. Na mi tuang latryan tei piu ngam khang, piuna lung ngam khang, Ravguangc rui na khaloumei sw kan diu. Khatni Ravguangc rui suaihiamloumei sw kan diu. Mi tei kumcna taw ni, nowpey pui rui na nowpou pu tuang zauc paan khou tei heikumna zauc bunglouna mi tuang latryan hei athei lay sana kumna lay sa kaluailou pu o. Ravguangc khatni mathiu ma khou ai rui latryan sw e twmei thu, lu, Pou Zialiu Thaymei ai rui Pou Jonathan Dangmei nang ta phuamling rui suanloumei gaanv swna laa ni the. Asei khou rui thauna Theihmei rui. Theihmei rui. Tii ntan mak san. Tii ntan mak san. Si khou ni. Si khou ni. Gay khou ni. Gay khou ni. Neihla khou ni. Neihla khou ni. Ryanra khou ni. Ryanra khou ni. Swnu khou ni. Swnu khou ni. Rari gay khou ni. Rari gay khou ni. Nang tana. Nang tana. Apanty. Apanty. Khang. Khang. Swna. Swna. Nzianna. Nzianna. Lungccham ni the. Lungccham ni the. Twna. Twna. Ai rui. Ai rui. Nang khou. Nang khou. Latryan. Latryan. Sw e. Sw e. Ravmei na, mi tuang latryan, tukmei tuang latryan sw kanmei tei, piuna lungc ngam khang, nkhaloumei ni sw kan diu, khatni Ravguangc na ni kumna suaihiamloumei sw kan diu. Kumna tau thu, nang nei tuang zat baan sina bammei tei, mata khat hei kumna pat patlou dat tho. Kum sw tiki kumna dinglou bam pu o, ryanramei sini. Kumna tau thu, nowpou khatni nowpei, kanei rui na khat khat khang, Ravguangc ma khou, meic guayna tuang ma khou, saki sw kan diu khang, kumhmei tuang, thukmei tuang, nowpu sw nimei tuang latryan tei hei kumna laa kan the. Mi tuang latryan tei, maansei swna lungpui zaeng rui na, now nganvmei rui na, nowpou swmei nganvmei rui na, kakhampui ta mpatlouna, dumei saeng tat, namei saeng tat swna tatpui kaganv nai. Kumna twna ntumei rui ni, kakhampu ta, ganlouna, tatlou nuh makmei, taanv nuh makmei, saeng tat, taanv taanv, taanna tatpui kaganv nai e, dumei tuang saeng khou, namei tuang saeng khou. Kummei sw tiki, ai hei aganv naimei di the, akhampu, akhampui naimei di the, twmei hei ningtowna tatna bam khang, nzianna tatna bam khang swlou kamei tuang latryan tei, ningtowna tatna bam khang, kanei rarana tatpui ganv khou ningtowna bam khang, howna bam khang mi tuang banrun, banrun hei, kanei tuang swlou kamei tuang latryan tei ningtowmei swna piuna tatpui bam kathuina khou tatna bam khang, kumna khat le khat khang, ring tii karimei tuang exchange swmei tuang kaganv tei hei kumna taw hei la thau puni e. Mi tuang banrun hei reyliangmei khou, nowpou rui na nowpei khang tirey puni. Mi tuang banrun tei samdalouna bam pu o. Hei kan tei luai kani katuang nai ti tei, nowpei rui na ni nowpou khang tii dat puni. Mi tuang banrun tei ni hei kumna samdalouna bam pu o. Kumna taw thu, nowpou rui na nowpei khang tii nimei tuang banrun tei samdalou bam khwan e di tuang nai tei, mi tuang bam khou phungc guanglou khang ziangmei e. Kumna mi tuang banrun hei, taw hei, nowpou rui na nowpei khang tii puni, mi tuang tii nimei hu khou hei, kumna athei lay sa kaluailou pu o. Heikumna nowpei tuang baan tei heikumna, bai baan tei heikumna, kathin palou pu o. Thin palou pu o, kumna mi tei run khang heikumna samdalouna bam pu o. Kumna mi tuang runloupui hu khou athei kumna sa kaluailou pu o. Ai rui, ai rui, mi banrun hei, mi banrun hei, asei, asei, anei rui, anei rui, swlou kanmei, swlou kanmei, latryan tei, latryan tei, tiningtowmei, tiningtowmei, khatni, khatni, tii ntiploumei, tii ntiploumei, puat, puat, swna, swna, Pu Ravguangc, Pu Ravguangc, Naipou Ravguangc, Naipou Ravguangc, khatni, khatni, Bumaengh, Bumaengh, Nthanmei, Nthanmei, Ravguangc, Ravguangc, zanc khou, zanc khou, nang khou, nang khou, ai rui, ai rui, runloumei tuang the, runloumei tuang the. Run gulou tho zaengna. Meic guayna neihlamei baan hiulou e. Meic tei kumna, taw hei, nowpei rui na ni, nowpou khang, kanei rui swlou kummei tuang latryan tei tiningtowmei khatni tii ntiploumei puat swna tatpui bam kathuina khou ningtow bam khang tii dat puni. Kumna rui na nowpei rui na gaymei khang tiilou nimei, nang khou khang tiilou nimei tuang baanv run tei phungc guanglou tho. Heikumna, nowpou tuang, bai baan tuang, zungngatna tei khou tei heikumna runlou khang, chamdalouna bam pu o. Kumna athei runlou makpui hu khou athei heikumna sa kaluailou pu o. Ai rui mi baan run hei asei anei rui swlou kanmei latryan tei tiningtowmei khatni tii ntiploumei puat swna, Pu Ravguangc, Nai Mpouh Ravguangc khatni Bumaengh Nthanmei Ravguangc zanc khou ai rui nang khou runloumei tuang the. Zaeng kumna runlou pu o. Meic guayna neihlamei baan. Tau thu, kanei khat le khat khang thukmei tuang now swan tuang latryan tei heikumna khat le khat khang heikumna tii kan the. Mi tuang latryan tei theimei rui ni tam san, ngaina piuna lungc ngam khang rav suaihiam gayna tiiloumei sw kan diu. Heikumna nang nei tuang zat baan tei heikumna sin datlou dat pu o. Ravguangc rui na zay kariulou kanmei tei, mbaanv maansei ganv khat na rui sini sw ntam dat makmei sw kan diu tho. Pastor Simeon Kamei, Singgay Namdai Baptist Church ai rui na, Pou Jonathan Dangmei, akhatni Lu, Pou Zialu Thaymei, kanei ti hei Ravguangc akhatni mathiu ma khou phuamling tuang now swan swna suanlou kan the. Hei zaeng rui na, kanei hei taw khou rui thauna nowpu di the twmei, Pu Ravguangc, Nai Mpouh Ravguangc, khatni Bumaengh Nthanmei Ravguangc, kathumh rui akhat swmei Ravguangc zanc khou kau ndauhloumei tuang the. Meic guayna baan hei lou khou. Kumna taw thu, kanei khang suaihiam neiloumei tuang, Poubauhmei Ravguangc khou suaihiam neiloumei tuang, thukmei tuang taanv hei heikumna aniu taanv khang sw khou. Kanei kneel down sw kei puni, mi rui dinhmei thu, sei khou rui thau lana, gaymei rui ni gaymei e twmei tuang lungning tei phungc dat lak khe, tumei rui ni tumei tuang lungning e twmei tei ning dat lak khe, kau karimei tuang lungning tei nai dat mak khe, niam karina, khat khat khou hei chakhwang champouna, niam keyna, liu keyna lungc ni the twmei tuang lianmei swna, nchu nzaenghmei tuang kaikhunc, nzianmei tuang kaikhunc swna lungcna bam khang, Ravguangc ma khou niam keymei tei lianmei swna kanei ni tuang bam khou hei tangkhung keylou puni. Kum kani ta tuang ai di tei ai rui na suaihiam neilou puni. Kanei ni tuang bam khou tei le kumna tangkhung keylou pu o. Guayna pi bum bialou e tei, tak khat. Ngamdai karuh singmeipu, zauzian thaymei Ravguangc zian thay e, Poubauhmei. Sei tingmik hei Poubauhmei aniu lungning sing thangc rui neihlamei akhatni thuanc kumei ti e. Kalam thu Poubauhmei mi mbaanv kandih khou Ravguangc nang rui sei hei kaikhunc akhat tii bu thauloumei khang ta thuanc ku e. Poubauhmei aniu rui nzianmei hei tow swmei Pou Jonathan Dangmei akhatni Lu Pou Zialu Thaymei kanei ti hei pui tuang munglungc khou Ravguangc nang rui kasiamhlouna, makuat maluat dailouna taw hei Poubauhmei kaikhunc tampi duanc nuh khang nang rui Poubauhmei mi tuang luan hei tilungc tanglou the. Poubauhmei kanei di hei, kanei ta damclou mak khou ruina, heikumna nowpu kaikhunc swna lungc kandiu twna kasiamhlou bammei tei, damcloumei tei, taw hei aniu meic guay ruina witness sw. Poubauhmei kanei di hei, zay kariuloumei tuang taanv, suamloumei tuang taanv, akhatni nthanmei tuang now suanloumei tuang taanv hei Poubauhmei talou the. Nsei kari thau lana Poubauhmei kanei pum kanei swna bammei hei, pum akhatna swna lungc puni the, lungning ni akhatna sw puni the, taanv ni akhatna sw puni di the. Kumna Poubauhmei kanei hei Poubauhmei Khrista nang zanc khou complete union swna lungc puni the. Hei zaeng ruina Poubauhmei nsei hei kanei ruina thukmei tuang now suan latryan tei Ravguangc nang ma khou, akhatni mathiumei guayna ma khou Poubauhmei latryan sw kan the. Mi tuang latryan tei Poubauhmei piuna lungc ngam khang, ngaengna lungc ngam khang, Kaipouc Ravguangc nang rui kanei khou nang suaihiamlou tho. Kumna Poubauhmei kaikhunc tampy swna lungcmei twmei hei pum gay zei gaymei hei kage nai e. Kummei zaeng kanei khang pum gay zei gaymei tiilou tho, kara kari gaymei tiilou tho. Sumei nuhmei makmei pum swna, pum gay zei gaymei pum swna Poubauhmei lungc amanmei tei ni, Kaipouc Ravguangc nang rui tiilou padiu khang ni apu nang khou hei nei the. Kanei khou nang rui suaihiamlou padiu khang, ngamparymeipu Jisu Khrista na zay khou ni nang rui suaihiamlou o. Amen. Kumna taw thu, aniu now suanloumei tuang taanv hei thu luai the. Kumna certificate sign swmei tuang kaganv tei aniu laa puni. Ai the, taw thu, nthanmei tuang now suan, Pou Jonathan Dangmei khatni Lu Zianliu kanei hei suanlou kan the twmei tuang document tei kumna kanei kumna sinna bam khang mi tuang certificate hei kumna tiilou ni the. Na mi tuang certificate hei guayna ma khou kumna papalouna kanei khou kumna silou kan e. Certificate of Christian Marriage, Rongmei Baptist Churches Council. This certifies that Dangmei Jonathan, son of late Dangmei Gengkhang Kap of Singai Namdai, and a member of Singai Namdai Baptist Church, and Pouzianliu Thaimei, daughter of Amu Thaimei of Singai Namdai, and a member of Singai Namdai Baptist Church, were united in Christian marriage on the 20th day of December 2023. Having been recommended by the churches of the bridegrooms and the bride at Singai Namdai Baptist Church, in the name of the Blessed Triune God, and his 35 years of age and her 34, in accordance with the rites of the church, and with authority vested by the Pastor Council of the Rongmei Baptist Churches Council. Therefore, what God has joined together, let not man separate. Matthew chapter 19, verse 6. Mi khou hei nowpou khatni nowpei tuang signature nai the, kapu kanei tuang witness hei kumna nai the, kumna swlou kamei tuang minister tuang sign hei khou kumna swlouna bam the. Mi tuang certificate hei kanei khou kumna tiilou ni the. Kumna kanei rui na zat bam tei hamh patna kumna laalou khang se khou tuang the. Ai the, kumna taw thu nungai bam tei kumna thungc keylou dat khou tho. Taw thu ai swlou nimei tuang taanv tei hei kumna luai the. Kum zaeng rui na, Suaihiamlu Baptist Youth Fellowship Aram Singaina Dai Baptist Church rui na, Suaihiamlu swlou nimei tei kumna kaniw khang kaganv tiilou the, kaniw rui kaganv tei laaloumei sw kan di tho. Thowkumhmei Pou rui na, mi kummei tuang manimmei akhatni chakhwang champou swmei tuang now swan tuang taanv tei kumna taanc suina taanc patlou kan the. Mi ruc khou salouna bammei nowpouc khatni nowpey kanei khang swna, phuamling tuang choir rui na suaihiam tiimei tuang lu swna ni kanei khang present swlou dat kan the. Heikumna mi tuang lu tuang ravsuai lu tuang suaihiam tei kiu ni kanei lungctow lungcnai rui na Ravguangc hym lungc ganhmei nowpu khatni tanpui sw kan di tho. Ntaw thu nthukmei tuang dam tei aniu ta luailou kan the. Mi tang da khou aniu kasaek na hei kumna ta kei dat khang e, meic guayna chu ri e. Kumna sini aniu tuang mung hei meic guayna luai suina luailou khang ma khaeng chamlou kho twmei tei ni meic guayna khou zaenghuay e. Ntaw thu thuanc kumhmei la sa, saloumei tuang ganv tei kumna nai the, kumna mi tei kaganv guanglalou nimei tei, P. Ravguangc Thai, kamei rui na kumna ganv tei guanglaloumei sw di tho. Mi tang khatni di thei, nowpei kaikhunc biak thangc rui na kaipat tiipatloumei tuang ganv tei ni kumna nai puni, mi tei ni kumna sazalou bam pu tho. Rui tap tapmei khou aniu ta damclou Ravguangc ta thuanc ku the. Heikummei kaganv hei tarina khou ganvmei ni aniu tingsaengna sw bammei tuang the, weather gaymei tiiloumei ta peyna thuanc ku tuang the. Kumna sei thuanc kumei tuang lat sa khou sa swan thay mak ge, alau pi zaeng rui na kumna sa tuan sorry mei ni azuh na nu e, mei khou ni kumna reymei khou excuse lou khang khou lou khang ai zaenghuaymei tuang the. Kaneimei khou sei thuanc kumei tuang lat sa khou thaymei kai, apou thaymei kai nunc ta peyna thuanc ku the, kadai swna specially sei, apou kazanc sabi kumna sa khou amu thaymei akhatni gay, gay thau liu thaymei, kanei tuang kaipat gaymei sei akai khang sinaloumei hei san gaymei the twmei hei kumna rey liangmei khou ai thuanc kulou ni the. Mathangc khou kumna ai thuanc kulou dat nimei nunc guay tuang sei na swan pou tii palou bammei kanei ta Ravguangc hu khou zay ntam zuanlou datmei tuang program sw khouloumei, kazanc sabi kumna sa khou Reverend Simeon Kamei, Sangai Namdai Baptist Church Pastor kamei tei ni peyna daina thuanc ku the. Heikummei tuang mung hei kanu guay rui na unite swlou twna sei hei, Zeliangrong tuang ram ni dai kan bammei tuang the. Kumna mei hei good historical for our Christianity. Kumna kamei ta thuanc ku bam khou, thuanc kumei na ramlouna, kaikhunc de thu rui ni apou pastor khang titna sini, mei tuang, tapat tagut khang thau dui khang puni, tiilou khang ni kumna chandanlou bam e, kumna ai kumna ni bam khou, aniu tuang sakhwang swmei pastor tei ni mei tuang bam khou guang lana, gifts lau na hei, package lau na hei, laalou khang ni ai kumna chang hei the. So may I call our pastor to come out and receive our small gifts, bi makmei tuang gifts tei. Peyna thuanc ku the. Mei tuang program khou conduct swloumei, zayloumei pu sasui ding the, sasui ding the, thuanc ku the. Lungning sing rui thuanc kumei tuang the, Doctor Joseph Phaomei, Pastor of Ngailong Baptist Church. Zay suina zaylou the, zay chuilou the, tei na ra muang sa na ra pian mak khe, kumna kakhang ni package swlouna khat nai e, kumna mei ni kumna hamlou khang aniu tuang moderator, aniu kumna mei tuang bam khou zaengmei tuang the. Lui bammei tuang package ta warm receive swloumei tei kumna thuanc ku ta the. Kumna thuanc kumei khou, thuanc ku bim dat khang aniu tuang opening prayer loumei kazanc sabi kumna sa khou pou kum dei, aniu tuang local church tuang deacon swna phung bammei kamei khou ni mei tuang package louna hei kumna hand over sw ni e. Peyna nalai, mei kaganv ni laatow khang. Mei ai ta ni mei tuang church khou, mei tuang platform khou guangna ding bammei khang, Ravguangc tuang planning mei ai kumna ning e, ningmei khou ai kumna gang dingtow lat ni twna ning tuang e tiki kumna dingtow lou tiki kumna thuanc ku ta the. Kumna ataw thu ai thuanc ku nimei, mei khou ni tuang athang athang nai the, mei tei kumna shortcut ni tan nu the, kumna roughly ni tan nu the, kummei tuang ni kasak nai the. Kumna taw hei aniu tuang kailuang tuang nam pou swmei, nam pei swmei, kanu guay ta ai kumna thuanc kulou ni dat the. Bui cho ki kanu guay tuang zaeng rui na sei hei electricity gaymei nai the, dui gaymei nai the, mei tuang kailuang khou function ni smoothly run swlou the, mei khou ta ai kumna thuanc kulou ni the. Aniu tuang kailuang tuang pei tuang authority khou bammei kaguay tei ni ai kumna thuanc kulou the, thuanc kulou ni the. Kumna kanu guay tuang gaymei process rui kumna gay ranmei ni gam ni sw kan diu. Function chairman, secretary, mei bam khou bam mak sini, bam khou ni, kanu guay tei ni tanchuina aniu ta cooperation tisuiloumei khang peyna thuanc ku e. Heikummei tuang cooperation hei kumna tiilou bammei sai thu kailuang hei nau swan ta ni dai khang the twmei kumna chairman, secretary tuang cooperation zaucna ai kumna lum the, thuanc kumei tuang the. Khou rui na kadai swmei tuang khat nai, mei khou hei nau swan pou tuang khatni nau swan pei tuang tina kariuloumei nau than pou. Nau than pou ta hei ai na experience sw tuang nai, an tu ai na laloumei sw nai. Mei kummei tuang experience hei pat ai how mak ge, kummei cho ki asalun peyna how e. Tabui cho sa kai khou, chakhwang swmei tuang experience ai na tow e. Alau aniu tuang generation khou chakhwang hei ram tuang e. Tiki apou kazanc sabi muna sa khou kanam zuan ni malangmei e, kamei hei peyna chakhwang khou ai pian e, pian e. Arana ku lak ge, akai gamei guay, kumei guay, ni church bammei guay ni kamei hei chakhwang sw suimei khang e tei ai kumna ning e, kumna katuang chakhwang tei ai pian the, neihla the. Kumlana apou, aplau swmei, pou tanaimei, mei kani peyna thuanc ku e. Presence of mind naimei, kading khou latsa ngammei, ta thumna naimei khat the, ta pat ta but khou ni, heikumhmei tuang akhat nai tina asei hei mei tuang program hei pat tuang e samei, alungning laalou the, kumna kani ta ai big thanks salam sw zana kumna alungning sina ti tuang the. Mathangc khou aniu guay tuang church khou taanv sw bammei tuang church tuang deacon board khatni secretary, AO administrative khatni chowkidar, peon, et cetera swmei e aniu tuang church khou. Aniu guay tuang cooperation sei sei khou dungc bammei guay taanv chuyna talou the, thuanc ku the. Aniu ta thuan tha, thank you samei ra bam ai ram baihmei ni aniu khang swlou kum mak ge. Thank you. Thank you very much. And office tuang branches, Men Society, aniu guay peyna thuanc ku e for your good advice, aniu guay tuang suggestion tiiloumei tuang, for the BYF, the beauty of the church, swloumei BYF tuang, nangniw guay tuang activities, khou rui nangniw guay tuang performance, decorations, et cetera nai gay e. BYF ta thu support sw peyna nai e church khou hei. Nangniw guay tuang strength tan e sa khou church hei tan the, kumna ni sa hei khou gay the. Parking bam khou ni direction ti suina side by side ti bamlou, khouna sa dui gam tei reception suilou, mei tui ti the, khou gaymei hei kumna thuanc ku the. Thuanc ku gay khou ruina, kaluai tana, asei hei most important delegate nunc guay, invitees nunc guay, guang bammei nunc guay. Asei mei tu arrangement swlou bam khwan sini, nangniw guay gam gay sa khou, it will be empty hall. Nangniw kazam gay thu, ai chair ta la sa bam puni, ai chair kum sw bam puni. Nangniw guay rui kan fulfill swlou tei, mpeyna, mei zam gay tu, how gay tu. Ni, it's a divine. Thuanc ku the, nangniw guay rui na sei hei guanglou lana, mpeyna cooperative swloumei khwan tei. Plus, sei khou guay bam khwan sini. O, nopou kai khou. Ganv dui sin bammei, sa dui sin bammei. Kanu guay tini thuanc kumei tuang the. Taanc chuina taanc bam kan ni the, kanu guay tei. Mai ni ding khou, talan kei bam kan ni the. Zimmang tina zan din zing kei kan ding the, ryanra kan ding the. Ram than swlou ngam mak khe. Kum bam sin thu, thuanc kumei thu, kanu guay tini. Ai rui na thuanc ku the, thank you from my heart. So, finally, ai kumna conclusion lou ni the, mei guay na mei tinzianmei guay, nangniw guay tuang paan khou rui na asei hei, nangniw tuang khaloumei paan rui na asei hei, mei tuang wedding hei, kakeimei tuang the. Mei tuang wedding, panty khou once wedding day of Mister Jonathan khatni Pouzianmei kanei tuang. Kanei tuang wedding khou mei tuang short time tipalouna, kanei panty nusang khang anu blessings loumei, sei khou bam bammei guay hei, presence loumei guay hei, nangniw guay tuang paan rui e, sei program tuang ta kaimei hei, kumna, thuanc kulou ning tuang the, kumna na. Ataw hei short presentation khatna sw ni e. Mei tuang presentation sw mak khou ai, pot tiilou numei tei ready swlou kan kumna. Nai ta khou. Ready swlou kan kumna zang hui e. Reyliangmei khou church, church tuang deacon board swmei khat rui na mei tuang gift hei pat hamhlou e sa tu kaikhunmei guay ni ra puni e. Kumna potsei tini, church tuang deacon board kaswmei rui na mei tuang lui makmei tuang pot hei puna laalou khang zang hui e. Deacon board rui ni nu e. Khatni kang nam pot hamhlou pu. Thuanc ku the, mathangc khou. Kaganv nai di ta. Men Society tuang executive member ni nu e, president ni nu e, or secretary mei bam e sa ti thu, Men Society tuang. Next khou, Women Society tuang. Mathangc khou, sandalou khou, UIF. Duan hei presentation khou tumei gayna line ti kummei tei, mei tu, mei burden rui na dui sw na ti ti khou pu tho twmei mei tei. Ganv suang e sa tei mei tuang burden tei ramna, kalou pu tho, kalou pu tho twmei kum san tei. Next khou, sei tuang, mung tuang, importance swmei akhat the hei. Kumna kana ni tini ai kumna kawlou ni the. Lungthanpou, Reyliangmeipou, Apou, kanam zuan thei kumna mei tuang bam khou, mei tuang gift lou na hei guang hamlou khang dang guay e. Mei guay ni mei bam tang lou. Thun ku e, mei kummei tuang gift de, na tuang talan dui di thu peyna khenna the mei tei. Next khou, atuang best friend kummei the, mei ni, kazan ni kum sabi kum sa ni de. Lou tanaimei. Kamei hei, anei peyna taanc cham e. Kabang kabang puni kumna peyna experience nai samei ai di thay e. Peyna thuanc ku the, mei kummei tuang gift loumei guay ta. Ravguangc zanc khou rui na, mei guaynamei ta information khatna swna kumna tiilou ni the, mei information chu. Asei, mei tuang neihlamei tuang celebration program khou guang bammei kathui, mei tuang church khou rui na piang pak kan e sa ti khou, tusimei na kan de, khatni anu rui na tugaymei tuang item ta makmei na kan de. Kum bam khwan sini thu nzianlouna, tusimei chabuang khatni nang guang ni sin puan cham khang, mei tuang church tuang ground tei kaina receive swlou o samei kumna mei guay ni mei tuang kumna tithay tuang the, kumna conduct khou ni kumna information akhatna kumna salou ni e, mei khang tei conduct khou rui na kaganv chamei khat zauc lana, kalumlou khang ni kumna ai tithay tan tuang the. Mei tuang latlouna salou lana ai khou rui kumna si ni the, thank you the. Gaymei kaibak thangc rui na, thuanc kumei tuang lasa, saloumei tuang ganv tei piulou the. Ai thangmei tei luai tei ganv khat guang dat lana kai pat timei ganv tei guang la, guang sin dat puni ning tuang the, kummei kai, kabah thayna, mi tuang kaganv tei kummei piu sui piulou kan the, thuanc ku the. Kummei tiki tina gaymei khat thu nai e. Ting ni ting sek tina the, ting sai khou. Thow kamei thu kuat hum bam ni nai bam the. Phay na zu liam bam ni nai bam the. Kum sini thay mak khe. Kummei tiki ai kumna zauc tiki, aramei nunc ta neihla ding the, thuanc ku ding the twna, zianna, kaniw tuang lasa ni ramh na kaipat ni tiilou bam the. Kum tiki, ting sek tuang na ramh na, guang zi si, si sina guang kum how tha. Mei hei mata khat ti phaeng ni lou na. Mei na ramh na, nowpou, nowpei kanei hei sei ta pum kanei bam sw tha, khatna di the. Now swan pou rui na, swan sui na swanlou bam the. Kum tina, mei nai khang ni, ting sekmei tei ni athaumei swna, kumna baanv hu sui hu mei tei ni, hu suimei tei swna, mei guayna, baanv guay, suina sui, guaylou guay khou ta ni, guayna baanv guaylou khou, guayna. Mei ku the. Mi kumna baanv guaymei guay bammei tha, ting sekmei ni maimei the si. Ai ni ding saeng ni rui nan kai the si. Mi guayna baanv hu sui ram khang kalum tha ram ni. Thuanc ku the kumna aniu program gaymei guayna khaenglouna, gayna kumna ta kai ta bammei khang tei, kumna taw hei kaipat timei ganv tei ni kumna kaganv tei piulou kan thena, taw hei aniu program khou kazauh kummei kala taw ai kau palou rey kan the, mi tuang puat tei mata khat aniu kaganv tei kumna piulou khou khaenglou khou, mi kiu thu, nowpou khatni nowpei, kumna, nowpei kai kakhun, nowpou kai kakhun tuang photo mata khat kaplou tuang ganv tei laalou khou, kakai kakhun rui na, mi hei na thu, tundau thei thang, panty khou kumlou ding the twmei tei, ningtow bam khang na photo frame na sw siamlou nuh khang twmei tei, kalouna, kaplouna, kumei twna kakai lou salou the, kumna, mi tuang ganv tei kumna, taw hei piulou khang, lat, tina salou ta ni mi nai mi zai re. Tribal tuang quota. Rey liangmei khou kumna bamloumei kaipouc Ravguangc ta kumna thuanc ku e. Kaneimei khou guangna bam gaymei peng kazeng thu rui guangmei, khatni kailuang khou bam bammei, kumna leaders guay ta ni kumna Ravguangc zanc khou thuanc kumei ndauh e. Kumna kaikhun lupeipui kai biak thu ruina, kaipat lou nunc bam khwan sini, kumna tiilou o tw bamna, kumna luan swna kumna tingkauh pui tuang e. Kumna mi tuang kaipat hei kazanc sa biak mana kumna sa puni the, mi khang thei kumna reymei khou kuaklou khang kumna zaenghuay pui tuang the. Kumna kaipat tei chamdalou bammei thu thei ai zanc tei kumna kau pat puni the. Kumna rey liangmei khou, kumna aniu hu khou dungcna bammei nowpou pu, kumna Jonathan Dangmei kamei ruina guanglou e thei mi tuang kaipat hei kumna guanglalou pu tho. Kumna thuanc ku the, kaneimei khou Namguanglungc Panmei kamei tei bam tei kumna mi tuang bam khou guanglalou khang zaenghuay e. Namei guayna, thuanc ku the, kumna kathumhmei khou, anei swmei Kabui Hiamliu kamei tei ni, kumna mi tuang bam khou guanglou pu tho. Meic guayna bam dai ni lou tho. Baihmei thu, kumna mi tuang bam khou, khou guangloumei thu mi tei rui guaymei sw kan ni the. Kumna mi tuang kaipat hei kaikhun kanei, lupeipui kaikhun khatni lupou kaikhun ta ningtowmei, Ravguangc zanc khou ningtowna kumna bam kandiu khang mi tuang kaipat louna hei kumna tiiloupui tuang the, gaymei tuang kaipat ramh mak ge. Kumna kanei tuang kaikhun nei ruina, kumna khat le khat ta nzianna Ravguangc zanc khou bam kandiu khang kumna mi tuang presentation hei tiiloupui tuang the. Kumna mi tuang kaipat hei akhat naina bam e, mi tei thu kumna kaikhun biak thu ruina kumna ganv khat guanglalou pu tho. Thuanc ku the, meic guayna bam naina hei lou khou. Kumna kaganv tei, lupeipui kai biak thu ruina, mi tuang kaganv hei thu kumna, abiak thu ruina luaimei sw kan ni the, kumna mathangc tat kei datmei nunc tei, how hei, moderator khou silou ni the. Thuanc ku the. Taw kaipat tii kamei khou tei, meic guayna howmei tuang khat nai khang e ni, zauc suilou dai. Nowpei ruina tii kamei pang khou tei, kanei khang na de tii suailou kamei tei. Baihmei guay thu khat sini rhi pan guay na ni, kanei khang na khou thu rhi thruh ruina suai thruh rulou dina. Hei tei dinc ni thu, nzian the twmei ta kahaw thena si. Ni, kumna bam ni the. Thuanc ku the, kumna kaganv tei, kam tap taloumei tuang kaganv khat nai twna guangna remind swloumei khang tei ni thuanc ku the. Ban taw thu kala sa kamei, nowpei khatni nowpou kumna kaikhun kanei ningtow bam khang photo kaplou ni twmei ganv tei, kumna taw hei kumna piulou pu tho. Reyliangmei khou ai kaw puni the. Mi ai kaw kawmei na guanglou tho. Kumna ki the kanei kanamna kaganv ni gut puni zaeng ra. Kumna katina ni smart swmei na thuna gaymei guanglou pu tho. Number one, groom's family. Nowpou kai kaikhunmei guay ta guang tho. Ni, nowpey kai guay ta guang riu. Nowpou kaimei guayna ta guangna photo group swna kaplou rey tho. Guang tho. Nowpou kaimei guay. Nowpou kai langna. Ningtow khou khang, nowpou kaimei guay tei photo kap chamlou ni the, aniu guay tu guanglou tho. Kaganv ni, swmai mak kha ni. Kana kan gu tiu, kana kan ta tiu. Kana na pat tia, pat. Pat na tho, pat na tho. Kana pat ru na. Khou hei pau rui ni na puni, kum kani thei, nowpou kani nowpey kanei hu pat puni. Kumna na pat lana, ravkai kaikham, tatuan parap ta bam khou, kum kum thei, cake cutting, kaganv tuina, kumna, laalou dat puni, e. Mi tei lui thei aniu kabam tang church office compound khou tei kaikhunc chanzaloumei ravsuan tei tu tei aniu kaina tu cham puni the. Mi guayna dum tinai tei khou ding. Nei, binlou khou kumna, mi guayna ni tuang program hei gayna ta kei khatni rau ta thuanc kulou khou, kum kani thei nimloumei tei thaumou pou rui na luailou puni the. Mi guayna puni cham khou. Nowsuanmei tuang, nowpui nowsuanmei tuang program tuang, kabangbi khou rui na katuan suakna Ravguangc rui gayna duang bammei khang ta thuanc ku the. Mataw thu ni tuang duan hei luailouna mi tuang bam khou rui piangna tapat kani the. Piangna tapat kani tei tuang hei tei kaikhunc rui na Poubauhmei chamdalouna bammei tuang taektw hei meic guay sintaw puni Pu Ravguangc e. Tutaw zangtawmei kathuic rui pumc khou Poubauhmei tu gaeng zang gaengmei suaihiam tei Poubauhmei tu pun zang punna, layna lay thungc azuh guay tu kuak zang kuakmei tuang tu gay zang gaymei tuang suaihiam tuang taektw tei aniu meic guayna laa thau sa khang nang suaihiamlou o. Tiipatlouna bammei tuang kaikhunc khou ni Poubauhmei kinki phey patmei tuang suaihiam tei kaipouc Ravguangc na rui tiilou diu khang na zay khou ni tuang the. Hei guay hei nang pri rimei pu ni tuang program tii thuiloumei Ravguangc Khrista Jisu ringhmei na zay tuang khou ni suaihiamlou o. Amen. Tei taw hei, aniu tapat puni the, mei nowpou, nowpei kanei tei rui na hu swna tapat puni, mei lou sw pou, swna mei guayna ma tuan swna tapat puni. Kahu kata pati bam khang request sw. Mi tuang cake cutting nunc hei dui dui sina puni khang, guayna mei tuang kabam khou tei ding tuilou khang, guayna bam khou request sw tuang the. Mi tuang mung hei, khatni tuang pastor, sa tuang pastor ni na, kalum tang la ni hei, sai swmei, khatni kalum kai na, cake cutting kasw na, khatni khat ta phat mi, mi tuang kai, khatni kai, kai na, kabam tei na, ni, sa na, mi tuang tei tuang tei tuang tei. Kau tu ni pastor khou bam sw the. Ni khou. Sini la tuang Poubauhmei, na ta hei tu tei, mei tuang program ti tu na, mei rui kei na pi kakhat khou hei Poubauhmei tuang hei na dui na sini, cake cutting session hei Poubauhmei nai na bam e. Poubauhmei tau ni mi tuang taanv hei si tau ni, Poubauhmei mi tuang cake cutting hei Poubauhmei, nau pou khatni nau pey na si tau ni, kai program hei. Sei hei Poubauhmei ni bu khou nai mi tuang cake akhat na sw hei koi na. Poubauhmei tamzat bam nimei tuang hei. Poubauhmei rai khou mi hei peyna symbol tuang swmei tuang the. Kumna Poubauhmei kanei hei phung khat na di the twmei tuang, lianmei tuang cake hei ni di the. Mi khou rui na Poubauhmei bi bak pat kamei tei rui na, mi tei rui na. Poubauhmei kanei khou rui na, kanei tuang tapi kai khou rui na, gaymei tei, meic guayna khang lung ni lianmei tuang symbol tuang sw the. Hei zaeng kai program khou mi tuang cake ti tei mi kumna, Poubauhmei kanei tuang panty khou teimei tuang panty tei meic guay rui na, kahawna simei tuang panty tei lung pat kan khou tuang sw thu. Cake ni na akhat na swmei kum Poubauhmei kanei pum kanei na bam sini, akhat na swmei tuang panty tei kai program khou panty na sei lung kha sw lung khang. Na khou ni the kumna sinthau nimei khou, laatowmei kathui khou na tuang sw lung tei kum laatow na sw lung khang. Jisu Khrista zanc rui sw lung. Amen. Hello. Rak num ta na pat de. Rak num ta na pat de tu de. Sai tu VIP ta de tu ko. Kum tiki. VIP.